Lapsi vahib voodi sees. Lapsed magavad seal rahus, päkapikku suu on vahus. Jõuluvana palli tagus, just kui midagi ta tajus. Jõuluvana palus luba anda lastel kingid juba. Lapsed rikkund olid saani, joonistanud sinna banaani. Puhastama saani peab, lapsed on nii toredad. Mida teed, vanamoor? Meil on vaja ruttu teha piparkoogid aines valmis, et meil on vaja õhtul pidusse minna. Mis? Puhu, pidusse, mina jälle mitte midagi ei tea. Ma eile õhtul rääkisin küll, et näevi pidu on täna juhu. No millal need mehed enne kuulavad, ma tahan teada. Kogu aeg peavad kuulema, näis kui naine räägib, peab mees kogu aeg kuulema. Palun vana mulle siia jahu. Mitu, kui palju? Terts. Palun. No, kas sa kiiremini ei saa, mina tahaks, juba peole minna. Meil küll väga suur, ma ütlen. Nii, no. Täna mulle see taimas tuleb ilmus, vaks kuidagi. Vähem metta või? Saa peale. No väike törts. No hakkab saama, Kuule, mis me õhtul selga paneme? Arutame selle asja ka kohe ära. Jaa, minul ei ole mitte midagi selga panna. Kapp on riideid täis ja mitte midagi, sul mitte kunagi ei ole. Mitte midagi ei ole panna. Kas sa tahad, ma käin poes? Kuule, ei. Mina lähen ise poodi. Mis mina hakkan küpsetama või? Sina paned kelkima, aga praegu kõigepealt mul on kõht nii tühi. Aga ma toon sulle kommi. Naised, kelle kommi on mul alati? Aga selle ma panen siia ära. Mis kommi sa tahad? Nii, oota näitama. Ei, mis kommi sa tahad? Ei saa. Jälle pead sa kõike ise tegema. Oma koja söötsid lõhki pead eile. Ei tea, sa on jõudnud. Eelmisel adventil läks see küll natukene käest ära, aga... Aga no tegelikult natuke on paranenud juba. Mina tahtsin seda Tallinna... Ära võtta, see on minu oma. Minu lemmikud on need. Minu! Mulle vesiker ka veel. Okei, mina tahtsin seda Tallinna kommi. Küll, et jõulud on üks ilus aeg. Oh, nüüd saab natukene hinge tõmmata. Kuule! Nii, ma tahan teel kommi veel. No ma ei hakka praegu võtma, mul on kõht nii täis ja see kojal oli juba paha, et ega mina ka ei taha. Ja ära, see ei jää. Ju niigi tead, vaata vatsa. Vats on juba suur. Kuule, kas me need piparkogid paneme hõõra või? Ei. Last ikka kerkida. Kerkib teel. Kuule, vaatame nüüd, kas kuuse ajal on kõik korras. No vaatame üldse seda kuuske, selle kuusega oli sõõgata kui mingi. See on see! Sina tulid kuuse. Mina tahtsin head, aga välja kukkus nii nagu alati. Mis paul see siin on? Ma tean, see kuidugi nagu suuremaks läinud, mina olen saanud küll ei jäinud, et ta nii suur oleks olnud, aga ta on kõrgele nagu lai ja paks, nagu meie. Kus sellist kuuske enne nähtud on? Jälle ajasid mingi jama kokku. Midagi läks vist sassi, vaatad seal ülevaata võimub, teil pole tippugi. See on nagu muru muna. Saada siuke metsa. Järgmine kord, ma tule kaasa, tule järgmine kord kaasa. Ma saa maata. Miks sa siia taha ettegi vand? Kus liiga kuul kuussaid? See pole üldse kuusk. No mina ei ole süüdi. Iga kord olen mina süüdi. Tule ja too ise. Kellele ei meeldi, too ise. Ja pikkus ka ei ole. Ei ole, mulle nüüd nagu ei meeldi, et sa seda otsa ei ole. Sa saad siit tibu maha, jah? Ma täiesti õõta käis. Aga vähemalt kingitused on. Kingitused oled ära patinud. Seegi on tubli, ju noh. Vaata, kas kõik nimed on ka peal. Ma ei tea, kas lapsed tulevad koju meil see kord. Oleme nüüd ise tüüd tööle saanud. See kord läks odavad, et selle noore ma saan sinna nüüd lumi kelluke siia korjama. Et kevad kiiremini tuleks. Ja siis meil ongi see kord kehvasti. Üks läks lõhki. Üks läks lumi kelluke siia korjama. Üks teid väga pikku tööd. Sellel kas kas vabe mäleta. Issa, kui küll jõudu. Mõtta kui lõikasime ära ja mõtta kui lõikasime ära. Aga ikka uudesti. Kuule, vanamees, mis kell on? Me peame minema hakkama. Kas sa keegi said või? Ei saanud, kell kelti. Tule, vanaga. Mis siis ikka juhtub? Ma tulen nüüd sama. Lase liparkogid anna, liiga on kehti. Ja meil on praegu kõik olnud. Mina tulen nüüd juhtusin sama. Lähme pidusse. Lähme jõulupidusse. No küll on tore. Teeme korralik tants. Lähme mohtuda. Thank you.
Il mattino cambia arma.